Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Xws li nyob rau ntawm no ces kuv yuav los tso thiab tham txog nyob rau ntawm tej lim kuj tau tawm tuaj mus thov kev pab nqua hu rau peb ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab cua no. Nyob rau tam sim zaum no no ces tej lim kuj tau kev nyuaj siab kawg nkaus li lawm. Vim rau qhov hais tias tus hluas nkauj niam thiab txiv lawv kuj tsis ua nyuab rau tog uas hluas nraug uas tuaj mus zij tej lim tus hluas nkauj no thiab. Ces tam sim zaum no lawv kuj yuav ib txoj cai nrog tej lim thiab no mas yom. Ces lawv kuj tsis zoo siab rau qhov hais tias tej lim niam mus quaj ua vaj ua vos los yog hais tias mus qw tom lawv tsev, es no mus muab lawv thaij tso rau saum huab saum cua, ces tam sim no lawv kuj tsis zoo siab, lawv yuav nrog tej lim yuav ib txoj cai. Ces nyob rau tam sim zaum no ces tej lim kuj yog nyuaj siab kawg nkaus, tseem nyuaj tshaj ob peb hnub tas los uas tus hluas nkauj mus yuav txiv lawm thiab. Ces thiaj li nqua hu rau peb cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws nyob saum huab cua no tus pab tau li cas los pab no na. Ces yog li no nyob rau ntawm tus nus tej lim no, sob lus no kuv kuj yuav muab tso me ntsis rau ntawm no rau peb cov niam cov txiv no, nej sawv daws mus koom nrog kuv mloog thiab. Es nyaj tus nus tej lim koj los pom los koj yuav tsis xav li cas rau kuv tus ua muam thiab na. Nyob zoo rau nej sawv daws, txij li hnub uas muaj teeb meem los ces twb tau plaub hnub rau hnub no lawm na. Hnub no yog ib hnub uas ua rau kuv hnov tau hais tias ntxhov siab tshaj plaws li. Tsis tag li ntawd xwb los tseem hnov kuv lub siab mob, mob tshaj thaum uas Hmoob zij hluas nkauj lawm thiab na. Thaum kuv hnov hais tias Hmoob mus nrog hluas nkauj niam thiab txiv tham lus nram zos, lawv tham li kev neej kev tsav, li kev txheeb kev ze, hais lo lus muag siab zoo siab, plaub loj muab ua plaub me, me muab ua kom tag, lawv tsis nrhiav ib lub txim rau Hmoob li. Lawv mob siab tiag tiag li os. Tsis nkag siab hais tias xyov cas hluas nkauj niam thiab hluas nkauj txiv lawv thiaj tsev Hmoob ntawd lawv sib hlub ua luaj li. Hluas nkauj lawv tsis nrhiav txim rau Hmoob ces tam sim no Hmoob muaj zog na, ces Hmoob ho yuav tig los nrhiav txoj cai rau kuv. Vim rau qhov uas hnub kuv tau mus pab hluas nkauj ntawd ces kuv tau muab lais xov raws li qhov nej pom thiab kuv tau cem Hmoob na, ces Hmoob tsis zoo siab lawm. Tam sim no kuv tau kev nyuaj lawm. Hnub no ces kuv los thov kev pab ntawm nej sawv daws na. Yog nej leej twg uas muaj lub siab dawb siab zoo, xav hais tias yuav pab kuv tiag tiag zaum no na, ces pab na. Kuv ntseeg hais tias qhov kuv ua no yuav yog ib qho uas daws tau txoj kev uas zij poj niam. Es nej cov hluas nkauj uas raug zij, tom ntej no tej zaum yuav tsis raug zij lawm. Ho nej cov hluas nraug uas lawv cov sab tod na pheej tuaj zij zij nej cov hluas nkauj na, kuv ntseeg hais tias tej zaum tom qab uas tham qhov lus no tias nej cov hluas nkauj yuav tsis mag zij ntxiv thiab. Yog nej leej twg xav hais tias yuav pab kuv zaum no tiag tiag ces pab na. Kuv kuj tsis paub hais tias xyov lawv yuav ua plaub li cas tuaj rau kuv na, xyov lawv yuav foob kuv los xyov lawv hais kom peb mus sib tham xwb, kuj tsis tau paub li na. Qhov ntawd na peb ua sawv daws mam li tos saib mus. Yog nej uas leej twg muaj lub siab dawb siab zoo es xav pab no ces pab na, kuv mam li muab kuv tus QR tso rau hauv no. Tus muaj ntau pab ntau, tus muaj me pab me, nco ntsoov nej lub txiaj lub ntsig na, vim rau qhov tam sim no kuv tau kev nyuaj siab los yog tau kev ntxhov siab tsaus ntuj lawm. Yeej tsis xav kom tej teeb meem no tshwm sim li na, tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd na, lawv tuaj zij yus tus hluas nkauj lawm ces mob yus lub siab thiab. Tej zaum ntshe yus hlub hluas nkauj dhau heev na, ces yus thiaj li tsis nco qab xav tom ntej tom qab li hais tias tsam yuav muaj teeb meem rov qab los rau yus tus kheej thiab. Txawm li ntawd los tsis ua li cas na, lub khub xais lawm ces ua li lawv hais kab he kab hav na. Yus yog ib tug txiv neej yawg lawm, yus tsim tau teeb meem lawm yus yeej yuav tsum daws kom tau teeb meem thiab. Txawm yeej txawm swb los yeej tsis ua li cas. Li ntawd xwb, nyuaj nyuaj siab thiab ces tsis pom qab yuav tham los twg li. Yog peb hais rooj plaub zaum no yeej na, Ces kuv ntseeg hais tias tom ntej no ntxiv mus yuav tsis muaj cov neeg ntsib poj niam ntxiv lawm, thiab yuav tsis muaj cov uas hluas nkauj raug zij ntxiv lawm. Ho yog hais tias tseem muaj cov siab tawv tshaj no thiab los kuj tsis paub na, tiam sis nej nco ntsoov hais tias txoj cai nws tsis yooj yim kiag na. Zaum no hluas nkauj lawv sib sib hlub xwb, hluas nkauj niam thiab hluas nkauj txiv lawv yog ob tsev neeg lawv sib sib hlub xwb lawv thiaj li tsis nrhiav teeb meem os, lawv thiaj li ua tsis xaiv ib txoj cai rau Hmoob. Yog hais tias lawv mus phav ncaj lawm tsev neeg na, mas zaum no Hmoob yeej tsis yooj yim npaum no na. Twb xav hais tias ntshe lawv sib tham tag ntshe kuv yuav tsis muaj teeb meem lawm na, xub thaib nkaus li yus tseem yog tus poob rau txoj kev nyuaj lawm thiab. Nyob rau tam sim no es tej Lis nyuaj siab es tseem nyuaj siab tshaj thaum tus hluas nkauj raug lawv zij es nyuaj siab na yom. Vim rau qhov hais tias plaub ntug tuaj lawm ces tam sim no tau kev nyuaj siab. Vim thaum ntawd Tej Lis lub siab kub thiab lub siab ceev dhau lawm, yeej paub hais tias yog Tej Lis tus hluas nkauj ces nws yeej mob siab, ces ntshe nws yeej tsis xav txog hais tias ua li ntawd tsam ib ntsis plaub tuaj ces yus ho tau ib ceg thiab no na yom. Ces no nyob rau thaum ntawd ces Tej Lis kuj yog hais tias quaj kawg nkaus thiab kuj yog cem cov Hmoob ntawd kawg nkaus li thiab na. Ces no ntshe tam sim no lawv thiaj li tsis zoo siab rau Tej Lis. Es txawm hais tias ib yam li Tej Lis hais os, yog hais tias tim tus hluas nkauj niam thiab txiv lawv tsis ua plaub nrog tsev Hmoob ntawd es tam sim no lawv thiaj tsis ntshai, lawv thiaj muaj zog, lawv thiaj li ua yuav ib txoj cai nrog Tej Lis thiab. Txawm hais tias nyob rau ntawm uas tus ntxhais niam thiab txiv lawv los yog lawv muab nplua kom uas tog tub ntawd kho lawv tus ntxhais tag lawm los lawv yeej yuav ua plaub rau Tej Lis, yuav nrog Tej Lis yuav ib txoj cai. Vim rau qhov hais tias Tej Lis tau mus muab lawv thaij tso rau saum huab cua, tau mus cem cem lawv li ntawd na yom. Ib yam li Tej Lis tus hluas nkauj ces nws yeej yog Tej Lis tus hluas nkauj tiag tiag lawm tab sis twb tsis tau yuav. Es thaum Tej Lis hnov hais tias lawv zij lawm no ces Tej Lis ua zoo tuaj mus hais, yog lawv tsis kam tso ces hu rau tus ntxhais niam thiab txiv lawv mam tuaj mus nrog tham xwb. Vim rau qhov hais tias tus hluas nkauj ntawd twb tsis tau yog Tej Lis neeg ces Tej Lis tsis muaj txoj cai yuav tuaj mus ua heev npaum li ntawd thiab. Es tam sim no plaub ntug thiaj li sawv. Thaum ntawd ces yeej paub hais tias Tej Lis mob siab kawg nkaus lawm ces tsis nco qab txog hais tias yus cem li cas rau luag lawm, ces no yuav ua rau yus tau plaub. Yeej tsis nco qab txog qhov ntawd, yeej xav hais tias ywj cem kom uas no zoo yus siab lauj, heb lawv puas tso tus ntxhais tawm xwb. Es thaum ntawd ces Tej Lis thiaj li tau cem cov Hmoob qhov hais tias tsev Hmoob muaj tab sis phem kawg nkaus, ces tam sim no thiaj li tau ib ceg plaub ua yam tej laus hais, yus tau ib ceg nrog tw lawm no mas yog. Ces tam sim no Tej Lis kuj yog nyuaj siab kawg nkaus, tseem nyuaj tshaj thaum tus hluas nkauj mus yuav txiv lawm vim rau qhov hais tias plaub tuaj lawm, es tam sim no yus tau mus thov luag ne, yuav tau poob nyiaj mus kho luag, ces tam sim no Tej Lis thiaj li nqua hu rau cov niam cov txiv tsoom phooj ywg sawv daws, tus pab tau li cas los pab rau Tej Lis thiab no na yom. Ces yog li no nyob rau ntawm cov niam cov txiv, tus uas ho pab tau li cas los kuj ho los mus pab Tej Lis thiab. Tam sim no Tej Lis kuj yog ntsib teeb meem kev nyuaj siab, vim rau qhov tias tam sim no lawv tsis zoo siab lawm ces muab hais txog qhov kho ces yuav poob nyiaj kho lawv na. Vim rau qhov Tej Lis kuj tau mus txog tom lawv tsev ces kuj tau mus ua heev kawg nkaus, muab lawv thaij rau saum huab cua ua rau uas lawv puas koob puas npe tag lawm no mas yom. Ces no lawv thiaj li tsis zoo siab rau Tej Lis thiab es txawm hais tias nyob rau ntawm ib yam li Tej Lis hais os, tog ntxhais niam thiab txiv tsis ua nyuab rau lawv ces lawv thiaj li muaj zog, tsis yog li ntawd. Txawm hais tias tog ntxhais niam thiab txiv ua nyuab los no lawv thov lawv muab nyiaj kho tag tus ntxhais lawm, ces lawv yuav ho nrog Tej Lis yuav ib txoj cai thiab vim tus ntxhais twb tsis tau yog Tej Lis poj niam thiab. Ces txawm tod ua nyuab los ntshe lawv yuav ua rau Tej Lis thiab vim rau qhov Tej Lis muab lawv thaij rau saum huab cua ces ua rau lawv poob ntsej poob muag lawm thiab no na yom. Ces lawv thiaj li nrog Tej Lis yuav ib txoj cai ces plaub ntug thiaj li tuaj lawm. Ces txawm li cas los muab tham kom tag es muab sib kho mus kom zoo xwb vim rau qhov tias peb ua tib neeg nyob ua Hmoob nyob no ces no tseem yuav sib pom sib ntsib mus ntev ntev niaj ntev xyoo es txawm ib sij huam es lawv ho tuaj mus zij Tej Lis tus hluas nkauj es Tej Lis mob mob siab es Tej Lis ho tau mus muab lawv thaij rau saum huab cua los yog cem lawv li ub li no lawm los no mus muab tham kom tag es kom daws txoj kev nyuaj siab no ces kom tag mus thiaj li tsis muaj ntxiv lawm xwb. Es kom muab ua rau peb cov niam cov txiv los yog cov ntxhais tub ntxhais hluas ua ib txoj kev kawm es kom sawv daws ho ceev faj es no txhob ua li ib yam li Tej Lis tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug tuaj mus zij tus hluas nkauj ntawd na yom.